Кырмыскалым, Миниса Камалова. Укый Илдар Хасанов. Кырмыскалым, газиз ерем, Башкортостан төбәге, эшчән халкы күп милләтле балкый дуслык төяге. Кырмыскалым, алтын бишек, шәхестәрҙең төяге, тибә бында өмет байҙар, батыр банат йөрәге. Кырмыскалым, тыуған ерем, батырҙарҙың төяге, нисә быуын ҡаһармандар, илемдең булған терәге. Кырмыскалым, алтын бишек, шәхестәрҙең төяге, тибә бында ҡәнзәфәрҙәр, шаймыраттар йөрәге. Халҡым минең, һәр бөртөктөң ҡәҙерен белеүселәр, сөгөлдөрсө, игенсе, ак бәхет һибеүселәр. Кырмыскалым, алтын бишек, шәхестәрҙең төяге, тибә бында хеҙмәт һөйгән күп милләттең йөрәге. Күп милләтле халыҡтарҙың ҡот төяге ғәзиз ер. Мәңге йәшә, балҡып йәшә, Кырмыскалым, тыуған ер.